niphai 10 Thangthang achiklo 2023. Bokajan along malongso arani kepaman pon. Bokajan LA angkang Kuligaon SGB angkang Lokhijan adung kedo malongso arong rong kachokim ningkan 19 arta kechok pon amahang kethek arni mate malongso arani ketalon pon amei ripdunlong. Malongso Welfare Society atum chepatirpi ponsi pini niphai Thangthang 10 arni adap porphai 10 apor pen Malongso Welfare Society ameiphu Jameson Bey pen kachepahemphu pon amei along chunbang Robinson Hanse pensi chetongdun alohi pachini apor enlo. Alohi aman pen Kuligaon SGB Kiri Ingti, Ram Hanse, arong asar Porton Hanse, rat saiklem bang Lop Kumar Teron, Khogen Hanse, MWS BD Saranon Terang lapen manpeng kedo atum chetongdun. Mei kapangrum alamthe chunbang Robinson Hanse pensi klardak pen than pajirmi ponlo. Adunthu malomso arani amen pen him kedok MWS ameiphu Jameson Bey pen ingthan ponsi mei cheng ponlo lapen chetongdun alohi atum aphan man kedo Karbi poho arvaksi aman pi ponlo. Chetongdun alohi atum mate labangso alongle along rong kachokimji aphan bidi lapen jakong kachirapdun atum pen labangso malongso arong nangkeman akai alamo than pajirmi pon rinti. Alohi sarpo chopha pon local MAC mate EM Surjya Rongphar aphansi chopha ponlo seta alangli kenangsot kaprek asai kedokok pen chetongdun un-edet alam tame than pajirmi ponthu. Labangso amei pen aphrang kevangji apor ahut labangso arong along don 70 an aphai do, lasi KAAC EM Surjya Rongphar aphan choningri pon lake kethirthip kedolongji aphan longle apatta kaselam along kachirap kachitodunji aphan ta choningri pon. Lapen kejut MWS ameiphu Jameson Bey pen kachetongdun atum aphan an kachoro pajirsi mesen pen 19 aphong malongso arong arani ketalon pachun ponlo. Bokajan pen Anon Terang. Labangke nelitum Malongso Welfare Society arani ketalon. Arani mane nelitum ningkan 19 amahang kethek arni ketalon pon-iklo. Laso Malongso Welfare Society labangke nelitum Lokhijan angkang dak Ram Hanse arong, Karchong Terang arong, lapen la New Assam Block number 3 along kedo arat atum chingrumpet pensi nelitum labangso NGO parengteng pon-iklo. Pi pilo nanglitum jasemet pini kachingrum along kachingvai pon ke? Nelitum pini kachingrum along kachingvai pon alam abang lapulo. Nelitum ladak la rong thom phli amunluk atum longle phelang kave ase si dak nangkedo. Ha Kuki kacharbo ahut pen ningkan 2003 October 2004 There achiklo an angbong, laso khei kacharbo ahut hadak pen penang an atum arong arup chi-o nang pen kebe keche pen donanglo, laso